Hiun. I ngéda yom to mut bi nyiinda we ñem, nyen ba nkal le u hun, hi gwéé we. Mut a nla unup le a nsal béé. Mut a nla unbene mut numpe. Mut a nla unup le a gwéé bé mbôda. Mut a nla unup le a nkôs bé nsaa wéé. Mut a nla unup le a mbiyak béé. Mut a nla unup le a nkwo makégse. Mut a nla unup le a mbep pot. Mut a nla unup le a nkwo nkaa. Mut a nla unup le nop a nôl nye. Mut a nla unup le Hilôlômbi a ntimbhe bé masoohe méé. Mut a nla unup le a nnol bé nuga. Mut a nla unup le njal i gwéé nye. Jon u nok le ngwo i kogop mut ni hun i njal. Hala wee u nkoba mut ni hun hyéé, u pôdôs nye, a timbhe we béba. I ngéda mut a unup, su i mbep nye yak libak jéé. I ngéda mut a unup, hala a nla heñel libak li minkañ mi ño, ndigi wee ba njubus mbôñ ikédé nyuu yéé. Ngandak hun i nla lona makon kiki kon i ñem, kon i sañ i ke ni bisu. Yigil i nhôla mut i yi gwel nyemede le a unup bañ. Yigil i nhôla mut le hun hon i kena bé mahoñol mé, maboñok mé. I mut a ngwés bé unup a yé mut a nyi jam. I mut a nyi bé unup a yé jôñ mut. I ngéda u nyi gwel hun hoñ, w'a tam bé.